Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén muy bien y sean bienvenidos a un video. Y esta vez les vengo a decir de que Iván y yo estábamos sentados jugando Happy Wheels ahí afuera de mi casa y de repente escuchamos escuchamos así en un lugar de una casa abandonada. Y bueno, voy a hacer un corte para llegar. Bueno, ya llegamos. Voces, escuchamos voces, pero no veo nada. ¿Todo? Le juramos de que escuchamos. Ni me asustaste. Vente pues. Ese joto. Yay. Y la notificación de mi celular.